Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita akan melanjutkan materi selanjutnya, yaitu mengenai apa? Bentuk-bentuk badan usaha. Ada yang sudah tahu belum? Badan usaha itu ada 3, apa saja? Siapa yang menjawab? Silakan. Ya, silakan Gabriel, Bu Piwi. Ada 3, Bu. Yang pertama BUMD, BUMS, sama BUMN. Kalau BUMN itu badan usaha milik negara, kalau BUMS badan usaha milik swasta, kalau BUMD badan usaha milik negara. Ya, boleh tepuk tangan buat Gabriel. Ya, Gabriel sini. Ibu ada. Ya. Silakan. Ya, sama. Baiklah, kita lanjutkan pembelajaran hari ini, yaitu mengenai badan usaha ya. Badan usaha itu benar kata Gabriel tadi, badan usaha milik negara, badan usaha milik daerah, dan badan usaha milik swasta ya. Silakan buka bukunya halaman 7. Nah, di situ udah dilihat ya pengertian, terus fungsinya, dan contohnya BUMN, BUMN, dan BUMD. Nah, untuk lebih memahami materi, marilah kita simak video dari YouTube ini ya. Silakan simak. Teman-teman, pasti sudah tidak asing dengan istilah PT yang sering terpampang di gedung-gedung besar seperti misalnya PT Pegadaian, PT KAI, dan PT Pertamina, bukan? Selamat datang di mata pelajaran ekonomi. Yang kali ini kita akan membahas tentang badan usaha dalam perekonomian di Indonesia, mencakup BUMN, BUMD, dan BUMS. Teman-teman, siapa nih yang sudah tidak asing dengan istilah BUMN? Atau mungkin kamu lebih sering mendengar istilah BUMD? Atau mungkin juga BUMS? Tapi sebelum itu, kita perlu tahu pengertian badan usaha. Badan usaha adalah kesatuan yuridis, teknis, dan ekonomis yang mencari atau mendapatkan keuntungan sebanyak-banyaknya dengan tujuan untuk melayani masyarakat. Ciri utama dari sebuah badan usaha diantaranya mencari keuntungan, menggunakan modal dan tenaga kerja, aktivitas operasional di perusahaan di bawah pimpinan seorang usahawan. Setelah kita tahu, yuk kita bahas satu persatu. Yang pertama, BUMN. BUMN Setelah menonton, menyimak, dan ini memahami video ini, ada yang mau ditanyakan? Sudah paham semua? Alhamdulillah. Sekarang Ibu akan membagikan tugas. Tugasnya itu dilaksanakan berkelompok ya. Berarti dia ada berapa? Ada 2 kelompok. Silakan kalian pilih kelompoknya untuk mengerjakan tugas LKPD ya dari saya. Silakan diisi dengan baik. Ini kelompoknya siapa aja? Ya, berempat. Dan kamu ini kelompoknya bertiga ya. Silakan diisi dengan baik, kemudian dipresentasikan ke depan. Diskusi. Ya, silakan diskusikan dengan baik ya per kelompoknya.
Ya, silakan April. Baca nggak boleh. Tujuan aktivitas siswa dapat mengidentifikasi dan mengumpulkan berbagai contoh berusaha berdasarkan kepemilikannya dan menunjukkan pengertian. Dan nama kelompok-kelompoknya adalah yang pertama Audel dan Diri, Alwi Masinal dan Ahmad Batel dan Ahmad Gita dan Diri. Dan petunjuk pengerjaan adalah PT Pertamina. PT Pertamina adalah BUMN. Alasannya adalah modal perserta dan analisis perbedaan diskusi mereka setelah mengisi tabel-tabel berikut di atas dan ini jika PT BUMN modalnya 500 Tiga. Sekian presentasi dari kami. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Oke, presentasi yang bagus ya. Beri tepuk tangan untuk kelompok 1. Selanjutnya kelompok 2 silakan maju ke depan untuk mempresentasikan. Silakan, siapa yang mau bacanya silakan. Syakir, perkenalan kelompoknya dulu siapa saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 ingin mempresentasikan tugas kita yang di sini namanya Ahmad Jabro dan sebelah saya Muklis dan saya yang membaca Masyakir. Jadi tujuan aktivitas kita dapat mengidentifikasi dan mengumpulkan berbagai contoh badan usaha dan kepemilikan modalnya BUMN, BUMD atau BUMN. Tujuan pengerjaan satu, perhatikan logo perusahaan yang disampaikan oleh guru di kelas. Diskusikan dengan teman-teman kelompokmu untuk menentukan para perusahaan tersebut termasuk BUMN, BUMD atau BUMN. Berikan alasan singkat mengapa kelompokmu mengelompokkannya ke dalam tersebut, misalnya melihat dari sumber modal atau kepemilikannya. Tabel pengelompokan dari satu ada PT Pertamina itu tentu dari BUMN. Yaitu sahamnya modalnya dimiliki oleh negara. Ada juga Bank Jabar Banten, BJB, BUMD, saham atau modalnya dimiliki oleh pemerintah daerah. PT Kereta Api Indonesia, BUMN, modalnya dimiliki oleh negara. PT Indofood, Sukses Makmur, BUMS, modalnya dimiliki oleh swasta. PDAM, perusahaan daerah, BUMD, modalnya dimiliki oleh pemerintah. Dan terakhir PT Gotok, Project Tokopedia. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.